Il a fallu peut-être faire un petit peu d'improvisation vu que c'est la première fois qu'on avait à gérer deux équipes un peu. Une équipe de leaders pour la compétition, une équipe de leaders pour l'escadron. Donc il a fallu parler avec les leaders, coordonner le tout. Puis les défis qu'on a eu à gérer étaient beaucoup le froid, la noirceur et beaucoup la fatigue. Lorsqu'on a reçu nos ordres plus tard, la fatigue commençait à se sentir. Exécution. Concept d'opération. Mon intention est de promouvoir la cohésion d'escadron et d'esprit d'équipe en mettant en pratique nos notions militaires apprises. La routine de bivouac va commencer à 10h30. Vous allez devoir, en tout temps, durant la routine, avoir ce qu'on appelle une roving patrol. C'est deux gars qui patrouillent ensemble durant toute la nuit. Et puis, ils se trouvent à faire le tour du bivouac, ils s'assurent que tout est correct. De temps en temps, ils peuvent mettre la tête en dessous de la tente un petit peu, là, s'assurer qu'il y a quelqu'un de réveillé sur le poêle, sur le fanal. 5, 4, 3, 2, 1, go! Go, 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 go! Go, guys, go, it's a race! Come on! Come on, Thunder. Let's go, Trey. Tracy. Let's go. Tracy. Let's go, Goldie. Tracy. L'équipement qu'il faut amener, c'est certain qu'il faut prendre en considération que c'est l'hiver, il fait plus froid, donc il faut plus s'habiller. Mais aussi, étant donné que lorsqu'on marche, on a plus chaud. Donc, on a tendance à trop s'habiller, là, de suer, donc de faire un peu une surcharge de chaud. Donc, c'est pas bon ça quand ça arrive et ça nous ralentit. Donc, ça, c'était quelque chose vraiment qu'il fallait faire attention pour s'adapter. Ted's going here, bud. Just wait. N'oublie pas de recouvrir le toboggan toujours. Les points sont tout le temps. Non.